Bokajan subdivision angkang Balipathar Bansai rong along Siam Akhayatum Ningkan Esek pen Maiko Sumfai Utsav ke paman ponabirta Ribdun long Buddha Arnam Aphan ke Kroi Siam Akhayatum an Bhom Tiajo Balipathar Bansai rong along ke do Buddha Mandir along Chingrum se Kardom Kadi Padupon Laso Maiko Sumfai Utsav Mate Matri Buddha Purnima pen pache tondon si Chek Lothea rong pen Theng boi si Miji Selam si Aking Rialong Mir Melo lapen Dhup Chekai pon si Ardom ponlo Lapen Adun Thu Amana Peng lapen Aliralon pen Kangduk Kardom ke kan hai hui padopon Laso Kangduk Kardom pon Deda Phi Isi Matima lapen Nempo ki ik hai hui pen an ki ik chopon de raphi kasilam tang thenga boi miji tame me kai pon si aliralon pen laso Maiko Sumfai Utsav ke paman pon mesen pen si pachun pon lo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live